Halo, assalamualaikum teman-teman. Jadi aku mau sedikit cerita nih. Jadi tadi pagi itu banyak banget barang-barang yang berserakan di dapur aku dan aku inisiatif untuk naik ke atas gitu kan. Kebetulan tangganya emang agak berantakan karena nggak jarang dibersihin gitu kan. Kalau ke atas paling ke atas kalau cuma ngejemur doang. Dan ini tangganya itu tinggi banget teman-teman. Ini sangat bahaya sih buat anak aku. Ini di atasnya masih acak-acakan karena rencananya nanti kita mau renovasi, terus ikutin terus videonya, nanti aku bakalan bersihin semuanya. Aku lihat-lihat ternyata di atas itu tidak ada apa-apa teman-teman, karena itu cuman angin aja yang gede, jadi kayak si kayunya itu kayak bukan gerak-gerak ya, mungkin ke bawah angin kali ya. Terus karena aku udah terlanjur di atas, aku iseng langsung ngeliat si lengkeng ini. Nah, aku petik lengkengnya, terus mau aku cobain. Dan alhasil ini manis banget. Dagingnya pun lumayan tebal sih, walaupun karena kan ini belum mateng ya. Belum waktunya dipanen, tapi aku karena udah gak sabar ya udah kita panen aja si lengkengnya ini. Ini selengkengnya itu banyak banget teman-teman. Di atas juga lebih kalau di atas tuh lebih lebat gitu kan. Ini aku yang di bawah-bawah aja yang aku jangkau gitu. Tuh kan gede-gede banget lengkengnya. Ada yang mau nggak teman-teman? Tuh kan ini gede-gede banget, lumayan loh aku petik-petik dapat banyak juga ini. Walaupun dagingnya belum terlalu tebal tapi ini manis banget selengkeng ini tuh. Lanjut lagi ke yang tadi, ternyata si sampah itu sumber dari atas dan atasnya itu emang belum ditutup. Sampah berterbangan karena anginnya anginnya gimana ya, gelebug. Anginnya angin gelebug. Segitu dulu teman-teman video dari aku. Nanti aku lanjut bakal videoin pas aku lagi beres-beres di atas. Assalamualaikum.